1979 ni bisi January talni chichuku salo Kokborok kok Haphang kosina jagmani sal taklaibai filiburi chicharo iyapri irkha Kokborok Haphang bai boram urjakmani bisi kolok ungi thangka Kokborok kokni script no tui choba baksha nayo Roman script eba Ingraji script baksha nayo Bangla script baksha bosawo Devanagari script baksha bosawo Kokborokni baithangni script Kokborok kokni script chongthanibo shantanibo choba khlaimango taklaibai fil buri chicharo yapri irkha Kokborok bisi palajagmani Kokborok Haphang gosiwi najagmani sal palajagmani busuk Haphang phaikya thangka busuk tiprasha neta montri MLA englangbakya phiaba tiprasharok tabukbo baithangni mani Kokborokni bagui chirik mokrok khanyo ma tonglaikon tabukbo script chongi malaya khon tiprasharok bunin dopha baya baithangni tiprasha dopha kijing dophani bisingono Kokborokni script chongthanibo kok banglai mani nujagon 3 January talni chichuku salmari tangsalo thanai bisironi kahai taklai bohaino Haphangni bukhakti Kokborok Haphang gosiwi najagmani sal palajagai tongo Tripura hase kitingai Haphangni bukhakti kotor khlaiye panda khlaijaka tei lahari himbuto khlaijaka Agartala Rabindra Sarobar Bashiki Bhavan biskangni simi phungni damchini choti thamchini bisingono lahari himbuto go ongkholakya o salni lahari himbuto go manjak phaikya juda juda ringnok kotorni tei Haphangni bukhakti yagobana tilayei ringnokni ringsungnai jigrok baithangni tipasa dofani kanmung chumung rojamung musamung tilayei tamung mani tilayei laharo ongkholakya o salo yapri baksa ongphaikya MLA Rampodo Jamatia ex MLA Otul Deborma akosong Kokborok kokni script no tei sataniwo MLA Rampodo Jamatia Sakha Kokborok kokni bagi baithangni Kokborok script snamnai kubni kokni script naya Kokborok kokni script snamuno Kokborok kokno schedule danai Sakha MLA Rampodo Jamatia botebo Sakha phatar hasteni scholar moto wei Kokborokni script snamnai Sakha MLA Rampodo Jamatia So script Swnamwi nai Kokborokno unne khlaini siwasogu onno kuno bai singono ek schedule tlangani wasogya omuna asoko amai sar bangla bai phane ek schedule tlangani wansogya tabobo sai rokhable dijini script Kokborokni Sakni script bai Bharati Sambidan bahai tongo national language bortoman jeta sikriti rajak sobo bai khlaimana haike nijeni bai khlaijak sing siniwasogu unke Sakni Kokborok script bai bono khlainai kahani bangne boni sikangni tuma Sakha jeke pan ek chile dakha ke scholar kaha phainai chini jara basabi ebong script songkol suinai borok bai ke chini nijosho script bai ne Kokborok script bai ne bono unnan khlainai biskang tlang thangnai Kokborok script আমাদের Kokborok নিজস্ব স্ক্রিপ্ট দিয়ে এটাকে এক্সিডেন্টে নিয়ে যাওয়ারই আমাদের উদ্দেশ্য ধন্যবাদ স্যার সিনি কক বাই সোনিয়ানি নরলা সাইতো যেত যেহেতু নরলা সোনিয়া রকবা স্যার যদি আবার যতন সাইতো উই তঙ্গু খাইবু তঙ্গু তাই যারা খাইনের বহাইনে সুযোগ রনি বাঙিনাইনো এক্সিডেন্টে দাদি সাই দং স্যার আমার স্ক্রিপ্ট আইনো রবাই রকবান মানে নিজনি স্ক্রিপ্ট দিছেন রক সোনিয়ানি চাইতো দত চাইতোকজাক taklai kuno da tong agi no hate kotorok sambai kha taklai tang manai se Kokborok salo যদি আবার মাপ্রো নুকনাইতা আমবাই abo ayublok thun ini salo 48 48 tong je chini Kokborok sal palaimu o palaimu ini sal abo rangchakni okhor bai sijak nungui omorni tong chini mani Kokborok obono chini yareng tai chini langma o kok baise chini sinimung tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui biskango kasai tongo chini o bede ketal rok chini kok no warna ni tai chini Kokborok ni mung no gerak te kaham khaina ni engbai thung tini sini Kokborok salo jeng titi edisi ni enggai chini Kokborok no teibo kujuk kasari witlangna ni semai tango jeng jo to hamjago Kokborok